In progress. Oke, baik kita lanjutkan materi listening kita, teman-teman. Jadi hari ini kita akan belajar mengenai listening yang bagian kedua atau part B, ya. Jadi di listening nanti, dari 50 listening nanti teman-teman, soalnya itu akan dibagi ke dalam 3 parts atau 3 bagian, ya. Yaitu part A, part B, and part C. Nah, di part A namanya short conversations yang seperti kita pelajari kemarin. Di setiap nomornya, nanti teman-teman akan mendengarkan ada percakapan antar 2 orang, si A dan si B, umumnya itu cewek cowok, teman-teman. Oke. Nah, nanti si A ngomong apa, dijawab sama si B, kemudian diikuti oleh pertanyaan yang tidak tertulis. Jadi pertanyaannya itu juga dibacakan. Oke. Nah, untuk listening yang bagian pertama ini paling banyak, ada 30 nomor dan, apa namanya, tekniknya atau tipsnya dari saya adalah teman-teman konsentrasi jangan sampai, terkecoh dengan jangan sampai terganggu dengan, eee, suara di sekeliling teman-teman, oke. Kemudian fokus juga pada pembicara kedua, walaupun teman-teman juga jangan ketinggalan pembicara pertama ya. Karena biasanya pembicara kedua ini menjawabnya menggunakan idiom, dan idiom yang diucapkan sama si B itu bisanya kita pahami dengan menyambungkan. Jadi dari apa yang dikatakan sama si A, kita sambungkan dengan yang dikatakan sama si B, seperti itu. Kemudian nanti teman-teman juga harus hati-hati dengan pengecoh yang ada di pilihan ganda ya, teman-teman. Nah, pengecoh di sini yang dimaksud adalah jadi biasanya si B itu jadi ada beberapa pilihan nanti, mengandung satu kata atau 2 kata yang diucapkan oleh si B. Nah, tapi biasanya pilihan yang mengandung, 1 kata atau 2 kata yang kita dengar diucap sama si B, itu biasanya malah salah, teman-teman. Karena ceritanya sudah atau apa, kalimat utuhnya itu artinya sudah dibedakan, sudah berubah. Nah, sedangkan biasanya jawabannya itu malah tidak, ada kata yang diucapkan sama si B, tapi maknanya sama. Jadi menggunakan sinonim atau istilah lainnya adalah paraphrase, menceritakan kembali dengan kata-kata yang berbeda, seperti itu. Nah, kemudian, setelah nomor 30 selesai, nanti teman-teman akan ada, directions untuk part B. Nah, di part B ini paling sedikit, teman-teman. Hanya ada 2 audio atau hanya ada 2 percakapan. Nah, nanti setiap percakapan itu diikuti 3 sampai 5 pertanyaan, tapi umumnya atau normalnya itu diikuti 4 pertanyaan, ya. Nah, di part B nanti teman-teman akan mendengarkan di setiap 4 soal atau 3 soal atau 5 soal, itu nanti ada si A dan si B juga, cewek cowok juga, nanti mereka saling ngobrol agak lama, teman-teman. Jadi si A ngomong, dijawab sama si B, dijawab sama si A lagi, dijawab sama si B lagi, dan seterusnya sampai percakapan mereka selesai. Nah, terus setelahnya nanti diikuti, beberapa pertanyaan ya, bisa 3 sampai 5, umumnya 4, oke. Nah, di part B ini nanti teman-teman harus fokus juga dengan, pertanyaannya ya. Walaupun kadang pertanyaannya itu hanya mengulang saja, maksudnya mengulang saja. Jadi gini, biasanya alur percakapan mereka ini hanya tanya jawab. Jadi salah satu entah A entah B itu, dia hanya bertanya, yang satunya itu menjawab, teman-teman. Oke, nah nanti biasanya pertanyaannya itu hanya mengulang, pertanyaannya si penanya, cuman menggunakan kata-kata yang beda seperti itu. Cuman kan jawabannya sama seperti itu, teman-teman. Oke. Nah, tips dari saya, teman-teman juga harus tetap konsentrasi ya. Kemudian nanti fokus juga, bukan cuma sama si B, terutama, sama yang A juga. Kalau teman-teman menemukan vocab yang teman-teman nggak paham, lewati aja. Karena itu nanti bisa kita tebak dari keseluruhan konteks, bisa kita coba apa ya, analisa dari keseluruhan konteks, seperti itu. Kemudian sambil mendengarkan, teman-teman sambil mengelompokkan informasi berdasarkan pandangan di setiap eee, kelompokkan informasi mengenai topik yang mereka bahas berdasarkan setiap, pembicara atau berdasarkan pandangan setiap pembicara. Oke, jadi misalnya, mereka ngomongin tentang A misalnya. Nah, kemudian orang pertama ini bagaimana pendapatnya? Kemudian orang kedua itu bagaimana pendapatnya? Bisa aja mereka saling debat, maksudnya yang satu setuju, yang satu tidak. Bisa aja mereka sama-sama setuju atau tidak setuju. Bisa juga yang saya sebutkan tadi, bisa aja mereka hanya tanya jawab aja, seperti itu. Nah, mungkin sebelum kita latihan, ada yang ingin ditanyakan dulu dari teman-teman? Silakan teman-teman. Nggak ada ya? Baik, kalau nggak ada sebelumnya saya minta maaf untuk yang sesi sore tadi mungkin mengikuti sesi malam juga.
Karena saya baru menyelesaikan satu audio saja, tapi nggak apa, ini sudah saya masukkan di audionya. Tapi untuk yang sesi malam pasti baru baru ini ya, maksudnya yang sore tadi kan, belum ikut gitu. Baik, jadi langsung saja. Nah mungkin, untuk selama latihan ini nanti saya mute ya teman-teman. Jadi kalau ada yang mau tanya, silakan, tulis di chat atau bisa raise hands. Nah, kemudian nanti teman-teman menjawabnya itu beda dengan part A ya. Nanti menjawabnya di chat itu silahkan dikirimkan ketika 4 soal sudah terjawab. Jadi misal nomor 31 jawaban teman-teman adalah alfa misalnya. Kemudian jangan di-enter dulu, diarahkan bawah dulu. Nanti nomor 32 itu misalnya Bravo. Kemudian nomor 33 jawabannya sorry, Charlie. Kemudian nomor 34 jawabannya adalah Delta misalnya. Nah, itu baru di-enter. Seperti itu. Jadi yang saya contohkan di chat itu. Nanti teman-teman mengirimkan jawaban ketika 4 soal sudah terjawab. Jadi bukan satu-satu ya, teman-teman, supaya mudah untuk kita, eee, bahas gitu. Kalau kocar-kacir atau, berantakan nanti susah untuk dilacak jawaban teman-teman ya. Jadi langsung 4 aja, seperti itu. Baik, karena listening ini adalah skill atau keterampilan, maka teman-teman harus terampilkan, harus coba terus, latihan terus supaya, terbiasa, supaya, terampil, seperti itu. Jadi silahkan dicoba dulu, nggak perlu takut salah, salah itu wajar, kita belajar ya. Silahkan teman-teman. Now we will begin Part B with the first conversation. Questions 31 through 34. Listen to a woman talk to a friend about her plans for the afternoon. I'm going to my health club this afternoon. Would you like to come along? You could try it out and see if you want to take out a membership. You belong to a health club? It seems that everyone that I meet here is involved in some kind of exercise program. Oh, exercise is very popular nowadays, and this health club's the best in the area. Why don't you try it today? I would like to get a little more exercise, but I'm not sure if a health club's the way to go. This club has all kinds of exercise machines and classes, a track, racquetball courts, and a sauna. It has every kind of exercise you could want, except perhaps a swimming pool. Well, I guess it can't hurt to try it just once. What time should we go? Number 31. Where is the woman going this afternoon? Number 32. Why does the woman ask the man to go? Number 33. According to the woman, what kinds of services does the health club offer? Number 34. What does the man decide to do? Oke, silahkan jawabannya teman-teman dikirim di chat ya, sedapatnya dulu. Kemudian nanti kita akan bahas bersama. Silahkan teman-teman. Oke, ada jawaban, BDBA, ada juga BDBA, alright. CABB, oke. Ada juga BCBD, BCBA, BCCB, BDBA. Oke, kita cek bersama ya. Kita dengarkan dulu audio dan skripnya supaya mudah untuk kita bahas. Mari teman-teman. I'm going to my health club this afternoon. Would you like to come along? You could try it out and see if you want to take out a membership. You belong to a health club? It seems that everyone that I meet here is involved in some kind of exercise program. Oh, exercise is very popular nowadays, and this health club's the best in the area. Why don't you try it today? I would like to get a little more exercise, but I'm not sure if a health club's the way to go. This club has all kinds of exercise machines and classes, a track, racquetball courts, and a sauna. It has every kind of exercise you could want, except perhaps a swimming pool. Well, I guess it can't hurt to try it just once. What time should we go?
Oke, itu tadi ya teman-teman. Jadi si cewek bertanya, dia bilang, I'm going to my health club this afternoon. Would you like to come along? You could try it out and see if you want to take out a membership. Jadi aku mau pergi ke klub kesehatan siang ini. Maukah kamu ikut? Maukah kamu ikut? Kamu bisa mencobanya dan mencari tahu apakah kamu ingin mengambil langganan gitu ya, atau ingin bergabung maksudnya gitu, menjadi anggota. Kemudian si cowok bilang, kamu gabung dengan klub kesehatan, kayaknya semua orang yang saya temui di sini semuanya terlibat atau mengikuti maksudnya gitu ya, sejenis atau suatu program latihan. Kemudian si cewek bilang, oh latihan atau olahraga itu merupakan, olahraga itu sangat populer sekarang. Dan klub kesehatan ini merupakan yang terbaik di area ini. Mengapa nggak kamu mencobanya untuk hari ini? Kemudian si cowok menjawab, aku mau olahraga sedikit atau aku mau mencoba menambah olahraga gitu ya atau olahraga lagi gitu. Tapi saya tidak yakin kalau klub kesehatan adalah yang saya inginkan gitu maksudnya. Kemudian si cewek bilang, klub ini memiliki semua jenis mesin latihan dan kelas-kelas latihan. Kemudian ada sebuah lintasan lari, kemudian ada arena untuk bermain racquetball dan sebuah sauna. Klub ini memiliki semua jenis latihan yang kamu inginkan, kecuali mungkin kolam renang. Nah, kemudian si cowok bilang, baiklah, saya rasa tidak ada salahnya. It can hurt di sini maksudnya nggak masalah gitu ya, nggak masalah untuk mencobanya sekali saja. Jam berapa kira-kira nanti kita berangkat? Seperti itu. Oke, kita dengarkan number 31, guys. Number 31. Where is the woman going this afternoon? Oke, jadi where is the woman going this afternoon? Jadi kemana si cewek akan pergi siang ini? Nah, tadi si cewek bilang mau ke klub kesehatannya dia ya. Jadi dan klub kesehatan itu merupakan salah satu klub latihan. Tadi si cowok kan dia bilang, kayaknya semua orang yang saya kenal di sini mengikuti program latihan kayak gitu. Terutama termasuk si cewek yang ngajak ngobrol si cowok tadi. Nah, berarti jawabannya adalah yang bravo untuk nomor 31 ya. To an exercise club. Alright. Lanjut ke number 32. Number 32. Why does the woman ask the man to go? Oke, jadi kenapa si cewek meminta si cowok untuk ikut atau untuk pergi maksudnya sama si cewek. Nah, si cewek tadi berusaha pengen merayu si cowok ya supaya dia mau mencobanya. Jadi cobain aja dulu untuk hari ini. Si cewek tadi bilang gitu. Siapa tahu kamu mau ngambil membership atau jadi keanggotaan tadi. Nah, berarti jawabannya adalah yang Charlie ya, teman-teman. She wants him to try it out. Si cewek ingin si cowok untuk mencobanya dulu. Seperti itu. Oke, lanjut ke nomor 33. Number 33. According to the woman, what kinds of services does the health club offer? Oke, jadi according to the woman, what kinds of services does the health club offer? Jadi menurut si cewek servis apa atau pelayanan apa yang klub kesehatan itu tawarkan. Nah, tadi ada banyak banget ya teman-teman, bahkan hampir semuanya. Yang nggak ada tadi cuman kolam renang seperti itu. Nah, berarti jawaban yang paling tepat nomor 33 adalah yang delta teman-teman, just about anything, artinya hampir semua ada. Ya, just about itu kira-kira atau hampir gitu. Jadi kira-kira semuanya ada gitu. Kecuali satu tadi yaitu kolam renang tadi. Kemudian nomor 34. Number 34. What does the man decide to do? Nah, what does the man decide to do? Apa yang si cowok putuskan untuk lakukan atau yang si cowok bakal lakukan nanti. Nah, tadi si cowok di akhir tadi bilang it can hurt to try it out today. Jadi nggak ada salahnya kayaknya aku mau nyoba. It can hurt to try it out once ya. Jadi nggak ada salahnya nyoba sekali-kali gitu.
Oke, berarti jawaban yang paling tepat nomor 34 itu adalah yang alpha ya. Visit the club once. Mengunjungi klub kesehatan itu untuk sekali ini. Seperti itu. Oke, kita lanjut ke nomor berikutnya. Dicoba lagi ya, teman-teman jangan takut salah. Silakan. Questions 35 through 38. Listen to a conversation about a man's great-grandmother. I talked to my great-grandmother on the phone this morning. Your great-grandmother? Do you talk with her often? I try to call her at least once a week. She's a really wonderful woman, and she's over 85 years old. I enjoy talking to her because she's so understanding and because she gives me good advice. What advice did she have for you today? She told me to be careful because a big storm is coming. She said that a big storm is coming? Is she a weather forecaster? Not exactly. She says that she can feel it in her bones when a storm is coming. I know it sounds funny, but when she feels it in her bones that a storm is coming, she's usually right. That's not actually so funny. When people get older, the tissue around their joints can become stiff and swollen. Just before a storm, the air pressure often drops, and this drop in air pressure can cause additional pressure and pain in swollen joints. So when your great-grandmother tells you she thinks a storm is coming, she probably has some aching in her joints from the decreasing air pressure. Then I had better pay more attention to my great-grandmother's weather forecasts. Number 35. How often does the man usually talk to his great-grandmother? Number 36. What did the man's great-grandmother tell him on the phone this morning? Number 37. Where does the man's great-grandmother say that she feels a storm coming? Number 38. What will the man probably do in the future? Oke, silakan jawabannya teman-teman dikirim di chat, kemudian kita bahas bersama. Oke, ada jawaban BBAC, ABAC, BBAC, BBAC, CBAD, BBAC, DBDD, BBAA, BBAD. Oke, kita cek bersama ya. I talked to my great-grandmother on the phone this morning. Your great-grandmother? Do you talk with her often? I try to call her at least once a week. She's a really wonderful woman, and she's over 85 years old. I enjoy talking to her because she's so understanding and because she gives me good advice. What advice did she have for you today? She told me to be careful because a big storm is coming. She said that a big storm is coming? Is she a weather forecaster? Not exactly. She says that she can feel it in her bones when a storm is coming. I know it sounds funny, but when she feels it in her bones that a storm is coming, she's usually right. That's not actually so funny. When people get older, the tissue around their joints can become stiff and swollen. Just before a storm, the air pressure often drops, and this drop in air pressure can cause additional pressure and pain in swollen joints. So when your great-grandmother tells you she thinks a storm is coming, she probably has some aching in her joints from the decreasing air pressure. Then I had better pay more attention to my great-grandmother's weather forecasts. Oke, itu tadi ya teman-teman. Jadi si cowok dia bilang, I talked to my great grandmother on the phone this morning.
Saya berbicara dengan nenek buyutku di telepon pagi ini. Kemudian si cewek menjawab, your great grandmother, do you talk with her often? Nenek buyutmu, sorry kok nenek buyut. Iya betul, nenek buyut teman-teman, maaf. Eh, do you talk with her often? Apakah kamu sering menghubungi beliau? Kemudian si cowok bilang, I try to call her at least once a week. She is a really wonderful woman and she's over 85 years old. I enjoy talking to her because she is so understanding and because she gives me good advice. Aku berusaha menelpon beliau setidaknya sekali dalam seminggu. Beliau merupakan seorang wanita yang sangat menakjubkan dan umur beliau sudah di atas 85 tahun. Saya suka ngobrol dengan beliau karena beliau itu sangat pengertian atau sangat perhatian gitu ya, dan beliau selalu memberiku nasihat-nasihat yang bagus. Kemudian si cewek bertanya, what advice did she have for you today? Nasihat apa yang beliau berikan padamu hari ini? Kemudian si cowok menjawab, she told me to be careful because a big storm is coming. Beliau memberitahuku supaya hati-hati karena badai besar mau datang. Nah, si cewek bertanya, she said that a big storm is coming. Is she a weather forecaster? Beliau berkata kalau badai besar mau datang, apakah beliau itu seorang peramal cuaca? Nah, kemudian si cowok bilang, not exactly. She says that she can feel it in her bones when a storm is coming. I know it sounds funny, but when she feels it in her bones that a storm is coming, she is usually right. Sebenarnya bukan, beliau berkata kalau beliau bisa merasakannya di tulang-tulangnya ketika, betul, ketika sebuah badai mau datang, ya. Saya tahu memang terdengar lucu atau aneh, tapi ketika beliau merasakannya di tulang-tulangnya bahwa badai mau datang, beliau itu biasanya benar. Nah, kemudian si cewek menjelaskan, that's not actually so funny. When people get older, the tissue around the joints can become stiff and swollen. Just before a storm, the air pressure often drops, and this drop in air pressure can cause additional pressure and pain in swollen joints. So, when your great-grandmother tells you she thinks a storm is coming, she probably has some aching in her joints from the decreasing air pressure. Itu sebenarnya tidak aneh sama sekali. Ketika orang beranjak tua, jaringan di sekitar persendian mereka itu bisa menjadi tegang dan bengkak. Tepat sebelum badai, tekanan udara itu sering jatuh atau sering menurun. Dan penurunan tekanan udara ini dapat menyebabkan tekanan tambahan dan rasa sakit pada persendian yang bengkak. Jadi ketika nenek buyutmu memberitahumu beliau merasakan badai mau datang, beliau mungkin lagi kesakitan di persendiannya dari dari tekanan udara yang menurun. Kemudian si cowok bilang, then I had better pay more attention to my great grandmother's weather forecasts. Kalau gitu aku sebaiknya lebih mendengarkan, lebih memperhatikan ramalan cuaca nenek buyutku. Seperti itu. Okay, number 35. Number 35. How often does the man usually talk to his great-grandmother? Nah, seberapa sering si cowok biasanya ngobrol dengan nenek buyutnya? Nah, tadi si cowok bilang, I try to call her at least once a week. Saya berusaha menelpon beliau setidaknya sekali dalam seminggu. Nah, berarti jawaban yang paling tepat nomor 35 adalah yang bravo ya, teman-teman. Every week, seperti itu. Oke, lanjut, number 36. Number 36. What did the man's great-grandmother tell him on the phone this morning? Nah, apa yang nenek buyutnya si cowok tadi beritahukan kepadanya di telepon tadi pagi? Nah, ini mengulangi pertanyaan si cewek yang dia bertanya, what advice did she have for you today? Nasihat apa yang beliau berikan terhadapmu tadi? Nah, si cowok tadi terus bilang, she told me to be careful because a big storm was coming. Jadi, beliau memberitahuku supaya hati-hati karena badai besar mau datang. Nah, berarti jawaban yang paling tepat adalah yang bravo ya, that a storm was coming. Okay, next, number 37. Number 37. Where does the man's great-grandmother say that she feels a storm coming? Nah, di mana nenek buyutnya si cowok mengatakan bahwa beliau merasakan badai itu mau datang. Nah, tadi dijelaskan, I know it sounds funny, but when she feels it in her bones that a storm is coming, she is usually right. Jadi beliau itu merasakannya di tulang-tulangnya, in her bones. Oke, jadi jawaban nomor 37 adalah yang alpha ya, teman-teman, in her bones. Oke, next, number 38. Number 38. What will the man probably do in the future?
Nah, apa yang kiranya si cowok akan lakukan di masa yang akan datang? Nah, ini merujuk ke kalimat terakhir yang diucapkan si cowok tadi. Then I have better pay more attention to my great grandmother's weather forecasts. Jadi, kalau gitu aku sebaiknya lebih mendengarkan ramalan cuaca nenek buyutku. Nah, berarti jawaban yang paling tepat adalah yang delta ya, teman-teman. Believe his great grandmother's predictions about the weather. Mempercayai prediksi mengenai cuaca dari nenek buyutnya, seperti itu. Oke, kita lanjut teman-teman ke round 3 ya. Lanjut ke ronde 3. Dicoba lagi silahkan. Now we will begin part B with the first conversation. Questions 31 through 34. Listen to a conversation about a college course. Hi, Mike. I've been trying to get in touch with you. I wanted to ask you about the Introduction to Sociology course you took last semester with Professor Patterson. Why did you want to know about that course? Well, Professor Patterson is teaching it again next semester, and I think I might take it. I wouldn't do that if I were you. Why not? Was it a terrible course? All the professor did was lecture day after day after day. He's a good enough lecturer, but I prefer courses where the students can participate more. I found it quite boring. That course doesn't sound so bad to me. In fact, I like that kind of course. You can listen to the professor's ideas and not feel any pressure to come up with something to say. Well, then maybe this course is for you. Number 31. Who is taking part in this conversation? Number 32. Why does the woman want to talk with Mike? Number 33. What kind of course does the man prefer? Number 34. How does the woman feel about Professor Patterson's course? Oke, silahkan jawabannya teman-teman boleh dikirim di chat dulu ya. Kemudian nanti kita bahas bareng. Oke, ada jawaban CCDD, ada juga ACDC, ABDD, AABC, ABDC, DAAD. Oke, kita cek bersama. Kita dengarkan kembali dengan skripnya, teman-teman. Hi, Mike. I've been trying to get in touch with you. I wanted to ask you about the Introduction to Sociology course you took last semester with Professor Patterson. Why did you want to know about that course? Well, Professor Patterson is teaching it again next semester, and I think I might take it. I wouldn't do that if I were you. Why not? Was it a terrible course? All the professor did was lecture day after day after day. He's a good enough lecturer, but I prefer courses where the students can participate more. I found it quite boring. That course doesn't sound so bad to me. In fact, I like that kind of course. You can listen to the professor's ideas and not feel any pressure to come up with something to say. Well, then maybe this course is for you. Nah, itu tadi ya, teman-teman. Jadi si cewek bilang, "Hi Mike, I've been trying to get in touch with you. I wanted to ask you about the Introduction to Sociology course you took last semester with Professor Patterson." Halo Mike, aku barusan berusaha mencari-carimu. Aku ingin menanyaimu tentang mata kuliah Introduction to Sociology yang kamu ambil semester lalu dengan Professor Patterson. Kemudian Mike bilang, why did you want to know about that course? Kenapa kamu penasaran dengan mata kuliah itu? Nah, si cewek bilang, well, Professor Patterson is teaching in again next semester, and I think I'm gonna take it. Jadi Profesor Patterson tuh mau ngajar lagi semester depan, dan saya rasa saya mau ngambil kelasnya beliau. Si cowok bilang,
I wouldn't do that if I were you. Saya nggak akan melakukan itu jika saya adalah kamu. Nah, si cewek penasaran, dia tanya, why not? Was it a terrible course? Kenapa kok enggak? Apakah kelas beliau itu nggak enak gitu ya intinya? Nah, kemudian si cowok bilang, all the professor did was lecture day after day after day. He is a good enough lecturer, but I prefer courses where the students can participate more. I found it quite boring. Jadi yang dilakukan profesornya itu hanya ceramah hari demi hari, hari demi hari. Beliau merupakan seorang dosen yang sebenarnya cukup baik, cukup bagus gitu ya. Tapi saya lebih suka mata kuliah atau kelas di mana para mahasiswanya itu bisa berpartisipasi lebih. Nah, saya merasa kalau kelasnya beliau itu membosankan. Nah, si cewek terus bilang, that course doesn't sound so bad to me. In fact, I like that kind of course. You can listen to the professor's ideas and not feel any pressure to come up with something to say. Kelas seperti itu tidak terdengar buruk buatku. Sejujurnya saja, saya suka dengan kelas yang demikian. Nah, kamu bisa mendengarkan ide-ide dari profesornya tanpa harus ada tekanan kalau tiba-tiba disuruh ngomong. Nah, kemudian si cowok bilang, well, then maybe this course is for you. Jadi kalau gitu mungkin memang kelas ini diperuntukkan buat kamu atau cocok buat kamu. Seperti itu. Nah, kita dengarkan untuk soal number 31. Number 31. Who is taking part in this conversation? Nah, siapa yang terlibat di percakapan tadi? Nah, si cewek tadi pengen menanyai Mike tentang mata kuliah yang dia ambil semester lalu. Ya, karena si cewek mau ngambil di semester depan. Nah, Mike itu udah ngambil semester itu, udah mengambil kelas itu semester lalu, teman-teman. Oke, terus dia bilang tadi, kalau aku jadi kamu, aku nggak akan melakukan itu, gitu. Jadi dia kapok gitu dengan kelasnya Profesor Patterson. Nah, tapi intinya mereka dua-duanya ini adalah mahasiswa ya, teman-teman yang sedang berdiskusi tentang mata kuliah tentang SKS. Jadi jawaban yang paling tepat adalah yang alpha, two students. Ya, nomor 31 alpha. Nomor 32. Number 32. Why does the woman want to talk with Mike? Nah, kenapa tadi si cewek pengen menemui Mike atau pengen ngobrol dengan Mike? Nah, ini tadi merujuk pada percakapan di kalimat pertama yang diucapkan sama si cewek. Hi Mike, I've been trying to get in touch with you. I wanted to ask you about the introduction to sociology course you took last semester with Professor Patterson. Jadi si cewek ini pengen menanyai Mike tentang matkul introduction to sociology yang sudah diambil semester lalu. Nah, berarti jawaban yang paling tepat adalah Charlie ya. He wants to know about a course he took. Si cewek pengen tahu tentang mata kuliah yang Mike ambil semester sebelumnya. Oke, lanjut number 33. Number 33. What kind of course does the man prefer? Nah, mata kuliah apa yang si cowok, yang si Mike sukai? Nah, kalau si cowok tadi bilang kelasnya Profesor Patterson itu membosankan ya, teman-teman. Karena dia nggak suka kelas yang hanya mendengarkan saja. Dia pengen para mahasiswa itu lebih berpartisipasi dalam diskusi. Tadi ya di percakapan tadi. Jadi jawabannya paling tepat untuk nomor 33 adalah yang delta ya teman-teman. A course where the students take part in discussion. Sebuah mata kuliah atau kelas di mana para mahasiswanya itu terlibat dalam diskusi atau ya dalam pembahasan seperti itu. Oke, nomor 33 delta, nomor 34. Number 34. How does the woman feel about Professor Patterson's course? Nah, bagaimana yang dirasakan si cewek mengenai kelasnya Profesor Patterson? Nah, kalau si cewek suka tadi teman-teman, si cowok tidak suka tapi si cewek suka. Jadi si cewek tadi bilang that course doesn't sound so bad to me. In fact, I like that kind of course. Jadi sebenarnya sejujurnya saja saya suka sama kelas yang seperti itu. Seperti itu. Jadi you can listen to the professor's ideas and not feel any pressure to come up with something to say. Jadi kamu bisa mendengarkan ide-ide dari profesornya tanpa harus ada ketakutan kalau tiba-tiba disuruh ngomong. Seperti itu. Jadi jawabannya yang paling tepat untuk nomor 34 adalah yang Charlie ya teman-teman. It sounds good to her. Seperti itu. Oke, lanjut ke round 4 atau the last round ya, ronde terakhir.
Dicoba dulu teman-teman, ini ngomongin tentang solar panel. Jadi plant di sini artinya adalah pembangkit listrik, bukan plant tanaman. Ya, silahkan dicoba dulu, jangan takut salah. Questions 35 through 38. Listen to a conversation about a new solar energy plant. I was reading in last night's paper that the utility company wants to build a solar energy plant in the desert not far from here. Do you think that's a good idea? A good idea? It's a great idea. Solar energy is the energy of the future. It's clean, it's safe, and it's abundant. What could be better? Won't the utility company just raise our rates to pay for this new plant? Well, the newspaper said that the utility company would need extra money to get the plant going, but in the long run, rates would be lower. And to have a constant supply of energy, that's a small price to pay. I'm not convinced that the price will be small. Number 35. How did the man learn about the new solar energy plant? Number 36. Where will the solar energy plant be constructed? Number 37. According to the man, what is a benefit of solar energy? Number 38. How does the woman feel about the proposed solar energy plant? Oke, time's up. Silahkan jawabannya teman-teman boleh dikirim di chat dulu. Kemudian kita bahas bersama ya. Baik, ada jawaban DCDD, ada juga BCDA, ada juga BAAA. Alright, kita cek. Ada juga BCBD. Oke, kita cek ya teman-teman. Kita dengarkan dulu dengan skripnya supaya mudah untuk kita pahami. Mari teman-teman. I was reading in last night's paper that the utility company wants to build a solar energy plant in the desert not far from here. Do you think that's a good idea? A good idea? It's a great idea. Solar energy is the energy of the future. It's clean, it's safe, and it's abundant. What could be better? Won't the utility company just raise our rates to pay for this new plant? The newspaper said that the utility company would need extra money to get the plant going, but in the long run, rates would be lower. And to have a constant supply of energy, that's a small price to pay. I'm not convinced that the price will be small. Nah, itu tadi teman-teman. Jadi si cowok di awal dia bilang, I was reading in last night's paper that the utility company wants to build a solar energy plant in the desert not far from here. Jadi kalau diartikan, tadi malam saya membaca koran, dikatakan kalau perusahaan jasa ingin mendirikan sebuah pembangkit listrik tenaga matahari di gurun yang tidak jauh dari sini. Kemudian si cewek bertanya, do you think that's a good idea? Apakah kau merasa itu ide yang bagus? Nah, si cowok menjawab, a good idea, it's a great idea. Solar energy is the energy of the future. It's clean, it's safe, and it's abundant. What could be better? Ide bagus, ini tuh ide yang luar biasa. Solar energy atau tenaga matahari merupakan energi dari masa depan. Dia bersih, nah ini ya, keunggulannya atau benefitnya teman-teman disebutkan ada 3. Yang pertama, it's clean. Tenaga matahari itu bersih, tanpa polusi. It's safe, dia aman, ya. And it's abundant, dan jumlahnya itu melimpah, tak terbatas gitu. What could be better? Apalagi yang bisa lebih bagus. Nah, kemudian si cewek bertanya, won't the utility company just raise our rates to pay for this new plant? Bukankah nanti perusahaan jasa bakal menaikkan tagihannya untuk membiayai pembangunan tenaga listrik, pembangkit listrik ini? Kemudian si cowok bilang, the newspaper said that the utility company would need extra money to get the plant going. But in the long run, rates will be lower and they have a constant supply of energy. That's a small price to pay. Korannya berkata kalau perusahaan jasa bakalan memerlukan
uang tambahan atau uang ekstra untuk menjalankan pembangkit listriknya. Tapi lama-kelamaan nanti harganya bakal turun dan mereka akan memiliki cadangan atau persediaan tenaga yang tidak ada habisnya atau yang terus-menerus. Itu merupakan harga yang tidak ada apa-apanya, gitu ya. Kemudian si cewek bilang, I'm not convinced that the price will be small. Saya masih nggak percaya kalau harganya nanti bakal murah. Intinya si cewek dari awal ini ragu dengan ide pembuatan pembangkit listrik tenaga matahari karena masalah harga ya, teman-teman, masalah biaya. Oke, mari kita cek number 35. Number 35. How did the man learn about the new solar energy plant? Nah, bagaimana si cowok bisa tahu? Learn di sini maksudnya bisa mengetahui mengenai pembangkit listrik tenaga matahari yang baru akan dibangun. Nah, di awal tadi dia bilang I was reading in last night's paper. Ya, jadi dia itu tahunya dari koran. Nah, berarti jawaban nomor 35 adalah bravo ya, teman-teman. From the newspaper. Seperti itu. Kemudian nomor 36. Number 36. Where will the solar energy plant be constructed? Nah, di mana pembangkit listrik tenaga mataharinya bakal didirikan? Nah, tadi jelaskan masih di kalimat pertama yang diucapkan sama si cowok, dia tadi bilang, I was reading in last night's paper that the utility company wants to build a solar energy plant in a desert not far from here. Jadi perusahaan jasa itu akan mendirikan pembangkit listrik tenaga matahari di sebuah gurun yang tidak jauh dari sini. Nah, berarti jawaban yang paling tepat nomor 36 adalah bravo ya, teman-teman. Close by. Kalau yang alpha itu memang ada kata desertnya, ada gurunnya. Tapi yang bikin salah adalah kata sebelumnya yaitu in a far, di sebuah gurun yang jauh. Sedangkan tadi gurunya nggak jauh dari tempat mereka. Ya, jadi jawabannya adalah yang bravo, close by, artinya sama kayak nearby, di dekat-dekat situ atau dekat-dekat tempat mereka. Oke, next number 37. Number 37. According to the man, what is a benefit of solar energy? Nah, berdasarkan si cowok, apa sih salah satu keuntungan dari tenaga matahari? Nah, tadi disebutkan ada 3 sama si cowok, yaitu yang pertama ada it's clean, dia bersih karena tidak ada polusi ya. Kemudian yang kedua ada it's safe, dia aman. Kemudian yang ketiga it's abundant, jumlahnya melimpah. Nah, di antara A, B, C, D yang ada salah satu yang disebutkan tadi itu adalah yang delta, teman-teman. It exists in large quantities. Jadi dia ada dalam jumlah yang besar. Maksudnya yang mewakili kata abundant ya. Bacanya abundant. Tulisannya tadi abundant tadi. Oke, jadi jawaban nomor 37 adalah delta. Lanjut number 38, the last. Number 38. How does the woman feel about the proposed solar energy plant? Nah, bagaimana yang dirasakan si cewek mengenai pembangkit listrik tenaga matahari yang akan didirikan? Nah, dari awal si cewek ini memang udah ragu dengan pembangkitnya ya, teman-teman, karena dia merasa takut kalau harganya dinaikkan. Seperti itu. Jadi jawaban yang paling tepat untuk nomor 38 adalah yang alpha. She is concerned it will be too costly. Si cewek khawatir atau takut itu nanti bakal terlalu mahal. Seperti itu. Nah, kurang lebih itu tadi ya, teman-teman, bentuk dari soal listening bagian kedua dan cara mengerjakannya, teman-teman. Memang harus lebih konsentrasi lagi, terutama dengan soalnya yang dibacakan, karena kalau kita ketinggalan soalnya nanti kita menjawab juga kesulitan. Seperti itu. Tapi kalau teman-teman sudah terbiasa menjawab part B ini, insya Allah sambil melihat pilihan A, B, C, D-nya itu nanti teman-teman sudah bisa memprediksi soalnya apa. Nah, tapi itu tidak disarankan untuk bagi teman-teman yang masih baru latihan listening ya. Saran saya untuk teman-teman yang baru latihan listening itu dipertajam pendengarannya, teman. Maksudnya gini, bukan pendengaran mendengarkan, tapi pendengaran mengenali, teman-teman. Mengenali yang diucapkan dalam bahasa Inggris itu apa, terutama dalam satu kalimat utuh, seperti itu. Salah 5, it's alright, Miss, you did good. Itu 5 itu bagus banget, udah mantap banget, bagus. Dari berapa tadi? Ada 16 soal, 5 kesalahan nggak apa-apa, it's okay. Karena part B ini memang lebih sulit dibandingkan part A, Miss. That's a good job, okay? Intinya semangat dulu, jangan sampai down ya, teman-teman. Karena sebenarnya kalau udah terbiasa tuh enak kok, ketika tes tuh kayak main-main aja nanti.
Gimana? Sebentar saya unmute dulu ya teman-teman supaya teman-teman kalau ada yang mau tanya-tanya lebih tenang, lebih gampang. Tiba-tiba jawab A gitu, Miss. Suka sedih kalau part listening ini asli. Suka sedih kalau part listening ini asli. Maksudnya, Mister, yang asli dari ITS kah? Trust me teman-teman. Jadi gini, ada yang memang ini beda-beda sih. Karena beberapa hari lalu salah satu dari teman kita ini ambil simulasi tes di saya. Dan menurut beliau itu memang tes di ITS kok lebih sulit ya Sir, listening-nya. Nah, sedangkan kalau menurut saya sendiri teman-teman, nggak tahu kenapa, listening-nya ITS itu lebih gampang dibandingkan yang prediksi yang di buku. Karena satu gini, buku-buku yang dipakai sekarang oleh kursusan-kursusan, yang kalau misalkan mereka pakai buku ya, saya yakin paling terbaru itu adalah ini Longman yang kita pakai ini teman-teman. Nah, suaranya pun kadang juga pecah. Seperti itu, kecuali nah sedangkan soal-soal yang asli ITS itu suaranya jelas banget gitu dan pelannya cepetnya itu lebih lebih pelan dibandingkan yang kita pelajari di kelas, terutama yang sesi malam kemarin. Kemarin yang saya buat itu saya juga heran, "Oh, ternyata cepet banget ya waktu saya memberikan ke teman-teman itu." Tapi kalau udah terbiasa itu enak kok teman, cepet lambat itu masih bisa nangkep. Di Sambi pun teman-teman misalnya sambil belajar, sambil nyapu, sambil apa itu masih bisa nangkep, kayak gitu. Jadi intinya semangat teman-teman dicoba ya, semangat. Semakin ke belakang nanti semakin akademik. Jadi part C nanti full itu semua bahasanya adalah akademik. Jadi tentang materi di kelas kayak gitu. Kayak kita mendengarkan eh, kuliah dalam bahasa Inggris seperti itu. Gimana, gak ada pertanyaan lagi? Kalau nggak ada, semangat teman-teman. Seperti biasa saya hanya bisa membantu dari balik layar ya. Maksudnya saya hanya bisa membantu teman-teman waktu belajar. Nanti ketika tes saya udah nggak bisa ngapa-ngapain. Intinya dimaksimalkan waktunya gitu. Baik, thank you so much for today, everyone. If you have any question when you are doing your your exercise, just contact me in person on WhatsApp. Okay. See you next time and have a good night. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. All right. See you next time.